Bro. Bro, kalau urang PKT ko, indak buliah cak urang sakik asma ro. Tu urang-urang ibu-ibu hamil. Kalau KT ko malahian som, bro, tapanca. Tu tadi urang muntah-muntah tu ah. Urang-urang mungkin di asma mungkin. Tak tahu, bro. Ko kami, ko ambo, ko sadang jalan ka bawah. Anak Padang Palala, bro. Kawan ambo si Irang Kaliang, apo, pai mandaki ka Talang. Dada-dada aja lu. Dada-dada. Ah, tu joki. Nampak dah bawah, sek. Ah, tu ya. Oke. Kini lah, Dot. Tenda untuk apo, Ki? Tenda untuk urang-urang nan ka maningga ko kunyo, Bang. Alah, sasangot di bawah ko nyo tenda mah. Tiap hari ke lamak mana? Eh, tiap hari sehat aku mah. Udah lah. Di sore lo kan? Sore lah, pagi kata aku. Pagi sebelum matahari itu. Habis ya. Dah, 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 dah je lah, bro. Udah, bro. Dah nampak orang, bro. Hah? Sedang mendaki. Sedang mendaki. Iko ka masuk YouTube, mah. Anak My Trip My Adventure, bro. Tapi kalau misalnyo anak My Trip My Adventure, kalau baju My Trip Adventure, jan pakai-pakai salimo. Karang Prima Taruna. Bro, urang bisa sangok kate. Maningga urang. Kecek Pak Gege urang pendarahan. Explore Sumbar. Explore Sumbar, bro. Salah satu objek wisata di Sumatera Barat. New spot, new spot. Saketek lai nyo, Diak. Saketek lai nyo. Sinan ado tenda latih ko mah. Sa kami ko eskalator, Bang. Berada ya, Diak. Yo, jan ya, bakaco-kaco lo kami. Ko masuk YouTube ko mah. Serius. Ndak masuk TV, dah masuk YouTube lai. Masuk YouTube ko. Foto, foto lo. Ya Allah, kalau foto. Saya berhenti foto. Masuk YouTube dia. Dia foto nyambu ya. Oh, cetak. Nah, jauh-jauh ke siko, cepet lah, Kak. Oi, bro, urang pendarahan dah teh. Urang pendarahan. Dak takau dia tu. Iko nak pai ka mall dulu dia, iko pai mandaki mah. Kalau nak takau, lambaikan tangan. Iko nak pai ka mall doh. Tak yo leh. Alun sapo ka Malalak tu. Malalak lebih ekstrim daripado ko lai. Pandakiannyo, panurunannyo, lewat batang aianyo. Kecek urang ambo mirip-mirip Mondi. Elok, bro, jalan licin, bro. Apa tu? Mandaki jo manurun samo se susahnyo. Adiak ambo lah mano. Banyak tengkak-tengkak ka gerang. Itu dia. Iko pambarantian untuak urang yang litak. Buliah duduak di siko. Ko. Apo mah? Ambo tu lah bapaluah, ah. Parah. Lah, bro. Assalamualaikum.